Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр эмиэ Кыайыы өрөгөйүгэр анаммыт улууска аан маҥнайгытын байыаннай техникалары моделлааһын күрэҕэ ыытылынна. Моделирование үгүс элбэх сыраны-сылбаны, үбү-харчыны эрэйэр, ол эрэн олус умсугутуулаах дьарык. Манна ордук чуолаан эр дьон үлүһүйэн туран ылсаллар. Бүгүҥҥү күрэххэ үс эдэр ыал аҕалара итиэннэ биир суос-соҕотох оскуола үөрэнээччитэ сэрии кэминээҕи сэби-сэбиргэли, техниканы ойуулуур ураты оҥоһуктарын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Бу маннык конкурска кыттарга киһи тугу хайдар диэбит курдук мышление хайдар уонна маннык кытыннахха дьоннор көрөннөр били үчүгэй эбиттэннэр бээлэрэ эмиэ оҥоруохтарын сөп диэбит курдук. В основном мин хайырым диэн авиация, танкаларын улахан хайалаттым. Онон его блин уже группалаахпыт, моделист студия. Аны беседебут уже ким когда диораманы оҥорон, краскалар, консультациялар дая. Роман Капитонов моделированиеҕа аҕатын көмөтүнэн оҕо эрдэҕиттэн сыстаҕас. Хас биирдии оҥоһугун ымпыгар-чымпыгар тиийэ ойуулаан, оҥорбут моделлара үгүс дьон дьүүллүүр сүбэ киэҥ сэҥээриитин ыллылар. Самый ыарахана бу краската, краскалааһына уонна уонна эффекторы единоразный эффекторы биэртэлээһин уже готовая техника, например, уже эргэрбит дьэбин сиэбиир иһин курдук илиһин да бу курдук да уже уонна дьэбин киребэҕи оннук маннык эбэҕин үчүгэй более более живой уже правдоподобный көстүүтэн там более уже дьиҥнээх оҕус буолан тахсар. Модельлэринэн уопсайынан диорама оҥоруохтаахпыт. Диорама, уопсай бу Курская битва диэни. Ону именно дьоммутугар, сэргэбитигэр 9 мая бырааһынньык күн онно үөрүүлээх арыллыытын оҥоруохтаахпыт ол диорамаҕыт. Елена Амосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.